¿Qué tal amigos? El día de hoy les voy a mostrar cómo probar las bobinas individuales para saber si están dando chispa o no. Vamos a quitar este cobertor. Este auto tiene un misfire y entonces vamos a estar viendo la razón del por qué este motor tiene ese problema. Entonces voy a probar las bobinas individuales y lo voy a hacer uno a uno. Para poder probar estas bobinas, lo único que tenemos que hacer es arrancar el auto y luego vamos a quitar una bobina y vamos a necesitar una bujía para probarlas y vamos a ver dónde está el problema. En este caso el escáner nos está diciendo que el misfire está en el cilindro 2. ¿Y qué es un misfire? Cuando dicen que tenemos un misfire en el auto, significa que no está habiendo la explosión en el cilindro que debiera haber. Esto puede deberse a que no hay chispa o que el inyector está atomizando bastante combustible o no está atomizando el combustible, o la bujía puede estar dañada. Así que esas son las tres cosas que pueden provocar que haya un misfire en el motor. Voy a quitar esta bobina. Vamos a quitar la bobina. Podemos probar, ¿no? Vamos a quitar la bujía y la vamos a poner de vuelta. Aquí puse la bobina de vuelta. Ahora escuchen cómo va a cambiar el motor. ¿Escucharon el motor cómo cambió? Ahora voy a hacer lo mismo con esta. Voy a aflojar aquí. Voy a sacarla. Voy a poner la bujía aquí. Ahí puse la bujía y voy a conectar. Y como pueden ver, no pasa nada, miren. Ok amigos, aquí claramente se pudo observar cómo se pueden probar estas bobinas individuales. Es algo bien fácil de hacer. Lo único que tienen que hacer es sacarla, ponerle la bujía y revisar el estado de la chispa. Esto lo pueden hacer con cada bobina individual. De esa manera se darán cuenta si están funcionando o no. Ok amigos, eso ha sido todo. Espero que el video les sea de utilidad. Como siempre les invito a que comenten, a que compartan, a que se suscriban y nos vemos hasta la próxima.